إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Вай хьастагӀа дийцира сурат Фатихьах лаьцна, амма вай и ах бен чекх ца делира. Вай хьалха ма-аллара, Фатихьах лаьцна хьо дийцина вер вацара, иштта кхидолу сураташах хьуна 100 шо хан хьакхаьччи, 1000 шо хан хьуна елчи Дала, ахьа и дийца, цуьнан чулацам, цуьнан маьӀна, цуьнан хьаболуш болу пайда, цуьнан хьайолуш йолу тӀум хьо йийцина вер воцуш оццул дукха алсам ю иза. ХӀунда аьлча АллахӀан дашанна ша мах ба бац. АллахӀан дашан мах ба бац, мел дуьйцу, мел доьшу кӀорда а ца деш, ийман диллина волчу стаганна мах болуша АллахӀан дош ду иза. Вай цигахь сурат Фатихьа чохь олу: «إياك نعبد وإياك نستعين». Иза инзаре чӀогӀа доккха хӀума ду. Иза инзаре чӀогӀа доккха хӀума ду, нагахь санна ахьа иза даггах олуш делахь, даг чуьра ахьа олуш делахь, коьрта чохь хьан цуьнах кхетам болуш. Амма нагахь санна ахьа даг чуьра олуш дацахь, коьрта чохь кхетам боцуш, тӀаккха шех бала пайда боцуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Дала боху: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хаийла хьуна, АллахӀ бен кхин Дела воций, шена хьакъ волуш Ӏибадат дан. Нагахь санна ахьа хаа хууш: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьуна ас Ӏибадат до, хьуна со тӀе а товжа алахь, тӀаккха хьуна цуьнах пайда хуьлу. Цундела «إياك», хьуна бохуш волу, ахь къамел деш волу ша, и АллахӀ Дела хьуна вовза везаш ву. Хьуна и вовза везаш ву шен цӀаршций, шен сифатций. «وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون». Шен хадо ма-безара мах ца хадийра цара. Дан ма-дезара шена Ӏибадат ца дира цара. Хила ма-безара шена муьтӀахь ца хилира уьш. Ткъа хӀара стигалш а, и латта а, ша тӀетӀаьвдина мижалла баллал хӀума ма яц. Шена хӀумма я яц хӀара. Шун гергахь доккха Ӏалам ду. ХӀара къаьхьа де ду. Шу бӀаьро ца лоцу. Шу бӀаьро ца лоцу я стигал, я латта. «ثم ارجع البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير». Хьо цу стигалшка хьаьжчи, цхьа а гӀалат доцуш, я хьан бӀаьрса дӀа а ца кхочий, хьо кӀадлой, гӀеллой, эша а оьший, охьатаьӀа хьо боху Дала. Юха хьо хьаьжчи цу стигалшка, юха хьо эша а эша охьа ма таьӀа. Хьуна шен ша йолу стигал ца го, хьуна шен ша болу ницкъ, хӀара Ӏалам гуш дац хьуна боху Дала. Шен мах лакхара бу, цхьаьллиг цхьаьнга хадор болуш, АллахӀан мах доза доцуш бу. Цундела шена дан ма-дезара Ӏибадат уьш ца до шена боху. Шаьш лаьцна долу аманат тӀе чекх ца доккху уьш, ницкъ ма бу. ДӀатосу уьш, мало йо уьш. Цундела и Ӏибадат, нагахь санна ахь меженашца и деш делахь, хьуна цуьнах бала пайда бац. Цу Ӏибадатан бух бацахь хьан даг чохь. Цундела дуьххьара Ӏилма ду хьуна хила дезаш, ахь Ӏибадат хьанна до аьлла. Ӏилма ду хьоьгахь хила дезаш, ахь Ӏибадат шена деш волчунах и мила ву аьлла. Хьайн Дела вовза везаш ву хьуна. Хьайн Дела веза везаш ву хьуна, массо а хӀуманел дукха. Хьан Дала тӀедиллинарг и тӀелаца дезаш ду ахь, дезахь а, ца дезахь а. Масала, Дала боху: «ائتيا طوعا أو كرها». Цу стигалшка а, латтега а цо элира боху ша: «Хила лаахь а, ца лаахь а». «أتينا طائعين», боху цара. Стигало, латто элира боху: «Лаа лууш хуьлу шаьш», аьлчи: «لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون». И стигал кхоллам а, и латтан кхоллам а доккха ма ду адамалла а, боху цара. Хьоьл сийлахь, хьоьл доккха, хьоьл инзаре ницкъ болуш долуш долу и стигалш, латта а АллахӀан лаа лууш муьтӀахь хилла. Амма адам лууш хуьлу, ца лууш хуьлу, дог дохуш хуьлу, ца дохуш хуьлу, Дала бохург дӀатоттуш хуьлу, цхьа жимма муьтӀахь хуьлуш хуьлу. Шен лаамехь лелаш хуьлу адам дукхахьолехь. Делан омрана кӀел а ца дохуш. Амма хьол дуккха а, хьол нуьцкъала а, хьол шуьйра а, хьол лекха а долуш долу стигалш а, латта а, цу АллахӀна муьтӀахь хилира лаа а лууш. Ткъа хьо иза дӀадер долуш ма дайца и ша дерриге а. Иза и латта а, и стигал муьтӀахь хилира ша дӀадер долуш доллушехь. ХӀунда аьлча: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Ша долу-м хӀаллакьхир долуш ма ду, йисинарг АллахӀ волу, сийлахь волчу АллахӀан юьхь ю. Аьлча цхьа АллахӀ воцург ша долу-м хӀаллакьхир дӀадер долуш ду. И иштта ша дӀадер долуш доллушехь, цхьаъ. ШолгӀа, ша хьол а дукха доллушехь, Далла лаа а лууш муьтӀахь хилар иза. Цундела адамна кхин чӀогӀа тӀехь ду АллахӀна муьтӀахь хилар. Мунафикъ стаганна цо ша дечу Ӏибадатах бала пайда хӀунда бац? Бала пайда ца хиларх совнах, цо ламаз динчехь, цо марха кхаьбчехь, цул совнах, цо жихӀад динчехь, цо сагӀа делчехь, цо хьаж динчехь, и хӀунда воьду шу жоьжахате? Жоьжахате вахар совнах, и хӀунда хуьлу шу уггар лахарчу ирчачу тӀегӀан тӀехь? «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъалла мунафикъ нах уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь хир болуш бу жоьжахатехь. Уьш хӀунда хир болуш бу? Цара Ӏибадат ма дора. Делан некъа дакъа а хьегара цара. ХӀунда аьлча даг чуьра хьадолуш доцу дела церан иза. Коьрта чуьра схьадолуш доцу дела церан. ДегӀан тӀехь долу дела церан иза. Ткъа амма хьо Ӏибадат дан дӀаволавалале, Дала Ша вовза боху. Шен дуьхьа хилийта боху. АллахӀ вовзар бахьанашах цхьа хӀума ду, уггар коьрта хӀумашах цхьа хӀума ду, ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар. «اعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك». Ахьа дойла АллахӀан Ӏибадат баккъалла, хьайна и АллахӀ гуш волуш санна. Амма хьуна и гуш ца хиларх, коьртаниг и дац хьуна и гар. Цунна хьо ву гуш, даиман. «وهو يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين». Цунна гуш ву хьо, хьо лаьттачу хенахь, цунна гуш ву хьо, меттахь кертачу хенахь, хьо наб кхетта Ӏуьллучу хенахь, цунна хьо гуш ву. «وهو معكم أينما كنتم». Шуьца ву иза, шу миччанхьа а далахь. Шу цӀаьллиг цӀа цуьнах къайладовлуш дац. Шу хезчуьра цӀа а соцуш вац и, шу гучуьра соцуш вац и, шу хьал хуучуьра соцуш вац и. «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахь шу гӀуллакхашка хьош ву ша, боху Дала. ХӀора дийнахь шу гӀуллакхашка хьош ву ша, хӀора буьйсанна шу Ӏалашдеш ву ша. Шуна оьшург хьалуш ву ша. И ахь «إياك نعبد» ахь олучу хенахь, хьуна Ӏибадат до ас ахь олучу хенахь, и хьуна бохуш волу и АллахӀ Дела, и хьуна вовза везаш ву. И хьуна веза везаш ву, шел дукха дезаш цхьа хӀума хила йиш йоцуш. Хьо, я хьан да-нана, цхьа а цхьаъ АллахӀ Дала кхоьллина долу муьлхха хӀума цу АллахӀ, и АллахӀ санна, я цул лакхара деза йиш йолуш вац. Нагахь санна иштта и хилахь, тӀаккха хьан ийман доьхна ду. Цундела ахь «إياك نعبد» олуш долу хӀума, иза мунафикъах тера хила йиш йолуш дац. Мунафикъо олуш ду «إياك نعبد». Мунафикъо олуш ду «وإياك نستعين». Амма цунах бала цхьаьллиг цхьа пайда бац. И ша ма ваххара жоьжахате гӀур волуш ву. ХӀунда аьлча цо и даг чуьра олуш дац. ХӀунда аьлча цо коьрта чохь кхетам болуш олуш дац иза. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Ахь и олучу хенахь цуьнан маьӀна хаар. И «إياك» бохучу хенахь хьо АллахӀана хьалха дӀа а хӀоьттина, хьо цуьнга къамел деш ву. Айхьа къамел деш волу АллахӀах теша ма везара теша везаш ву. Ва ма везара и цхьаъ ван везаш ву ахь. ТӀаккха иштта а долуш ахь алахь къобал ду хьан иза. ТӀаккха цуьнах ял ю хьуна. ТӀаккха хьо декъала хуьлуш ву эхарт дийнахь. ТӀаккха и ламаз бахьана долуша кхочуш хуьлуш ю хьан кхин йолу Ӏамалш. Оццул чӀогӀа маьӀна долуш ду цуьнан. «وإياك نستعين». Ахь юха и Ӏибадат дечу хенахь тӀетевжаш ву хьо цунна. ХӀунда аьлча Ӏибадат дечу хенахь даиман хуьлуш хало ю. Жима а, йоккха а. Амма хало даиман ю. Дала даиман зуьйш ву хьо. Дала зер а бес-бесара кепа-кепара ду. Далла тӀетовжуш хьо. Масала, хьуна уллехь бусалба стаг валахь къа деш. Ӏеламнаха муха боху? Цигахь зуьйш ши стаг ву боху. И къа деш верг ву зуьш, и къа шена гуш верг ву боху зуьш. Къа гуш верг муха ву зуьш? АллахӀ ву боху цуьнга хьоьжуш. Цо олу я ца олу эццахь: хӀара ма де, хӀара нийса дац, хӀара хьан гӀалат ду, хӀара дӀадаккха. Хьуна къа хир ду, хьо жоьжахате гӀур ву, ялсаманан гена вер ву, аьлла цо хьехар до, ца до хьожуш ву АллахӀ хӀокхуьнга. Нагахь санна хӀокхо хьехар дахь, и стаг нисвахь, кхунна ял ялархьама, ца дахь, кхуьнгара барт хоттур болуш, жоьжахате лур йолуш. ШолгӀа ваза ша ву зуьш. ХӀокхо и хьехар шена дича, и цо тӀелоцу я ца лоцу хьажа. Цо тӀелацахь, цуьнгахь мунафикъ сифат ца хуьлу, и ийман дилла лакхарна хьалаволу. Шена дина долу къа карча а карчий, цунна цуьнах мела а хуьлу. Амма нагахь санна шена хьехар дича, цо и хьа ца лацахь, иза жуьгтийн гӀиллакхе воьрзу, Дала кхидӀа иза шен ор чу тоха там бу, нис ца ван там бу, хӀунда аьлча цо цигахь еш ерг куралла ю боху. Хьо нисло аьлча, я хьо нисло алахь, иза ирча стаг ву, я ша нисвича тӀе ца лацахь, иза а мунафикъан сифат хуьлуш ду. ХӀунда аьлча бакъдерг тӀе ца лацар, بطر الحق وغمط الناس. Бакъдерг тӀе ца лацар, нах цуьнах гена бахар, иза мунафикъийн гӀиллакх ду. Цундела хьо даиман зуьйш ву, хьо Дала зуьйчу хенахь хьо Далла тӀетовжа. Диканиг де алар, вониг ма де алар, иза Ӏибадат ду. И Ӏибадат дечу хенахь хьо даиманна Далла тӀетовжуш ву. Масала, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун боху? «رب لا أملك إلا نفسي وأخي». И къам шена Ӏеса хилча, муьтӀахь ца хилча, Байтул-Макъдисе чу гӀо аьлча, иза чу ца бахча, хӀай сан Дела, со а, сан веший бен, соьга кхин ладогӀуш цхьа а вац хьуна, боху цо. Хьуна тӀетевжина ша. Шега ладогӀуш бац цунах. ТӀаккха Дала уьш зоь цигахь 40 шарахь, вайна ма хаьара. Цундела وإياك نستعين. АллахӀана тӀетовжуш ву массо а агӀор, массо а меттехь. И АллахӀана тӀе а ца товжуш деш долу Ӏибадат и довш ду. Хьайн халонехь вуьйш ву хьо. Амма хьо АллахӀана тӀетовжахь, хьо Дала хьуна тӀехӀоьттина долу хьолах кӀелхьарвоккхуш ву хьо. АллахӀа хьо меттахь зуьйр ву, эс стагана хьуна шайтӀано дагатосур ду, ахьа и стаге аьлча нисвеш. Цо сан тӀелоцур ду те и, дац те? Вухадохур ву те, вац те? ХӀан, и соьх кхетар вац, дӀавала, Ӏадуьту бохуш хьоьга шайтӀа хӀума хьоьхуш хир ду. И шайтӀа дӀадаккха хьайна уллера. إن عليك إلا البلاغ, хьуна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду. И дӀа а алий, хьо паргӀатвала. Хьайн мела хьаэца. Дала и шен лахьа нисвийр ву, шен лахьа нисвийр вац. Цундела إياك نعبد وإياك نستعين, Ӏибадатан чудогӀуш ду хьуна, нахе диканиг де алар, вониг ма де алар, وإياك نستعين, и ахь олучу хенахь Далла тӀетовжар. И шиъ и Ӏибадат ду хьуна. اهدنا الصراط المستقيم. Нийса некъа тӀе нисде олахь. وهذا صراط مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. ХӀара бу шуна хӀара нийса некъ, боху Дала. Цунна тӀехь хӀотталаш. Кхечу некъаш тӀе ма хӀитталаш, боху Дала. КхидӀа долу некъаш дукха ду, бес-бесара ду, кеп-кепара ду. Тиларш инзаре дукха ду, нийса некъ цхьаъ бен бац. Цундела Дала боху, кхидолу некъаш тӀехь ма хӀитталаш. Некъаш дикха а, хаза а тӀехула хьаьжжина. Къегина дуккха а ду кхин некъаш. Бухахь галдевлла долуш, дахделла долуш. Нийса некъ иза цхьаъ бен бац. Цундела АллахӀа баийтина болу нийса некъ иза ислам дин ду вайна ма хаьа. إن الدين عند الله الإسلام، فمن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل، وهو في الآخرة من الخاسرين. Баккъалла а нийса долу дин иза ислам дин ду. Ислам дин бохург хӀун ду? ХӀун бохург ду ислам дин бохург? Хьо ша верриге а АллахӀана дӀало боху ахь хьо. Со хьуна муьтӀахь хили. Хьой мара а ваьллина, со баккъалла а хьан дика лай хилла, ас со хьуна дӀавели. ХӀун боху ахь соьга? Сан Дела, ахь де бохург ас дийр ду, сайн ницкъ ма бу. Ахь ма де бохург ас дуьтур ду. Бохург ду ислам бохург. И шахӀадат далийна, бусалба цӀе хьа а эцна, кхидӀа хьайна ма-тов волавелла лелар дац иза. Ал-ислам бохург, хьо ша верриге мара а ваьллина, айхьа хьо хьа а лаьцна, айхьа хьо схьа а лаьцна, айхьа хьо хьайн кара а вина, АллахӀана дӀалуш ву ахь. Ахь хӀун боху соьга аьлла? Ахь бохург ас дийр ду. Хьо сан Дела ву, со хьан лай ву. Ахь со кхоьллина ву, со хьан кхоллам бу. Аьлла, и ду иза ислам дин чу вар. КхидӀа, шахӀадат далийна хьайна ма-тов волавелла лелар дац. Цхьаллиг цхьана эла волавеллийтур вац шен лай шена ма-тов. Цо шен омраш кхочушдойтур ду, кхочушдойтур ду цуьнга. Кхочуш ца дахь, цо цунна таӀзар дийр ду. АллахӀ лекхий сийлахь ву шена масалш далдар. Амма АллахӀ кхин а чӀогӀа хьакъ ву, шена муьтӀахь ца хилча, цунна Ӏазап дар. يسأل ولا يسأل. АллахӀа хотту, амма АллахӀе цхьаллиг цхьамма ца хотту. Цундела اهدنا الصراط المستقيم. Нийса некъа тӀе нисде ахь тхо. Тхо некъа тӀе нисде ца боху, нийсачу некъа тӀе. ХӀунда аьлча некъаш бес-бесара ду, кеп-кепара ду. Амма уггар нийса некъ, ша ялсамани чу боьдуш болу некъ, иза вайна ма-хаъара ислам дин ду. Эцу чохь а волуш хьо кхечу кепара, кхечу некъа тӀе вагӀа гӀертахь, ша хьоьга цхьаллиг цхьа Ӏамал хьан къобал йийр яц боху. Аьлча, тӀаккха ахь шеца накъост ма ве. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Хьоьга доссийна хьуна ша, хьалха дӀабахана болу пайхамаршка санна, нагахь санна, я Мухьаммад, ахь шеца накъост вахь, ша ахь мел йина йолу Ӏамал йойур ма ю. Ахь мел йина йолу Ӏамал ша хӀаллакйийр ма ю. Хьоьгара цхьаллиг цхьа дика ша тӀелоцур ма дац, эхарт дийнахь эшначарах хир ма ву хьо. Хьан цхьаллиг цхьа сий хир дац. И цо элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш ду, ша цунна массо а къинош гечдинчехь, шена хуушехь, и галвер воций, шена хуушехь, и шен пайхамар вуй, шена хуушехь, ша цунна эхарт дийнахь шафаӀат делли, шена хуушехь, иза ялсамане гӀур волуш вуй, и ша дерриге шена хуушехь, АллахӀ Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ларвеш, цунна кхерам тосуш боху иза. Нагахь санна ахь ширк дахь, ша ша йолу Ӏамал хӀаллакйийр ю хьуна. И стен ду тӀаккха? Иза вайна хоуьйтуш ду Дала. Цуьнга и аьлла долу: «Со мичахь ву?» Хьуна ялсамане гӀур ву аьлла кхаъ ца баьккхина, хьуна шафаӀат ца делла, хьуна хьо мича гӀур ву ца хаьа. ТӀаккха хьо инзаре кхин чӀогӀа кхера везаш ву цу хӀуманах. Цу Делаца накъост варх, цу Делаца керстаналла дарх хьо кхин чӀогӀа кхера везаш ву. Элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала оццул чӀогӀа кхерам тесна хилча, хьо кхин чӀогӀа кхера везаш ву. Эцу АллахӀан нийсачу некъах хьо вухавалар. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь хьайн Далла Ӏибадат дойла, хьайна тӀе валар даллалц. ТӀаккха цо хӀун гойту? И хьайн бусалба дин, и хьайн тавхьид, и хьайн Дела цхьаъ вар, хьайн бусалбанал ахь лардан дезаш хилар валлалц. Уггар коьртаниг чекхе ю. Уггар коьртаниг чекхе ю. Хьо лечу хенахь хьуна боккхуш болу кхаъ. Я хьо декъала хилла аьлла, я хьо дакъаза ваьлла аьлла. Уггар коьртаниг чекхе ю. Хьо мел дика леллехь, тӀаьххьара керстанал динехь, я ширк динехь, хьан ша дерриге дайна. Ахь дина долу джихадах, ахь делла долу сагӀанах, ахь дина долу Ӏуьйкъа ламазашах, кхаьбна долу мархашах цецвала цхьа а вац. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Шена схьабаьхкира и нах, боху Дала, яккхий Ӏамалш йолуш дика. Яккхий дика Ӏамалш йолуш лаьмнаш санна, и а ца луш еза. Амма Дала ша цу Ӏамалах хӀун дира боху? Кара хьаэцна йолу чан санна, хӀуп аьлла дӀасакхиссира боху. Цхьа а мах бацара цу Ӏамале. ХӀунда? Цу Ӏамалшан бух, цу Ӏамалан бух ширк дара боху. Амма Дала тавхьидан бухахь йина йоцуш йолу Ӏамал къобал еш яц. Тавхьидан бухахь йоцуш йолу Ӏамал къобал еш яц. Цундела айхьа дика Ӏамал ечу хенахь, и мича охьайилла хьажа. Дела цхьаъ варца дуй и хьажа. Дела цхьаъ варца доцуш ахь еш йолу Ӏамал АллахӀ Дала хьаоьцуш яц, къобал еш яц, цуьнан хьуна ял хуьлуш яц, ялсаманин герга воьдуш вац, жоьжахатех гена волуш вац. ТӀаккха хьо АллахӀан Ӏибадат деш ца хуьлу. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Хьуна гиний шен лаамах деле лаьцна лелаш верг? Хьо тӀаккха кхин хьайн лааман деле лаьцна лелаш хуьлу хьо. Кхин хӀумаш кхочушдеш хуьлу хьо. Нагахь санна АллахӀца накъост веш. АллахӀца накъост вар хӀун ду? Вайна ма-хаъара кхайкхар, декхар, тӀетовжар, АллахӀ воцчун кхин хьукам леладар, циге вахар, и харжар, и тӀагӀут шадерг. Иза АллахӀца накъост вар ду. АллахӀца ширк дар ду. АллахӀан доцуш долу кхин хьукам лардар. И шадерриге АллахӀца накъост вар ду. И АллахӀ и лелош волчун цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал йийр йолуш яц. И ша лелийначо ша валле тоба дан деза, и даккхахвала веза. АллахӀ цхьаъ варан дуьхьал ду и хӀума шадерг. Шен ницкъ ма бу АллахӀан дин дӀахӀоттош, цигахь къахьега деза цо. Шен Ӏилманца, шен даьхница, шен ницкъаца, шен доьзалца. ТӀаккха хуьлуш ду цуьнан и Дела цхьаъ вар ма хила ма деза. Цундела «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» бохуш, иза мунафикъо олуш ду хьуна. Ахьа олург хьан коьртал лакхара дер дац хьуна, ахьа коьрта чуьрий, даг чуьрий олуш дацахь. «Ва ийяка настаӀин». ТӀаккха цунна тӀе товш вацахь, товш ма везара. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? ФирӀавна шайна кхерам кхайкхийча, шу шадерриге хӀаллакдийр ду аьлла. ХӀун де оха аьлча? «Фатаваккалу Ӏалаллахи ин кунтум муъминин». АллахӀана тӀе товжа, нагахь санна шу ийман диллина далахь. Юха уьш хӀордан йисте баханчу хенахь, «Инна ламудракун», аьлча, хӀун аьлла цо? Вайн тӀекхочуш ма ву и ФирӀавн, хӀинца вай дӀахьокхур ма ду аьлча. «Калла, инна маӀия Рабби саяхӀдин». Бакъ ма дац, и сан Дела соьца ву, цо суна цхьа неӀ лур бу. Дала белла цунна неӀ. Дала белла цунна неӀ. Дала и тӀекхаччалц зоь хьо. Ахь цунна Ӏибадат деш ду боху, Дала хьо тӀекхаччалц зоь. Хьан мара тӀе оттабаллалц хьо зе, амма хьо цигахь чекхволий хьо. Дала хьуна Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, санна, неӀ хьан боста, неӀ хьан боьлла. Хьо вух ца волуш, букъ ца тухуш, хьо чекхволий хьо, Дала хьуна неӀ хьан боста. Дала хьуна паргӀато ло. Дала хьуна паргӀато ло. Уггар неӀ хьан бестар хӀун ду? Уггар боккха толам муьлхарг бу иза? Дукхахболчарна моьтту гӀалате болуш шаьш. Иза дуьнен чохь болу толам бу. Бакъ дац иза. Дуьнен чохь болу толам хьа а богӀу, дӀа а боьду. Жима хуьлу, боккха хуьлу. Дуьнен чохь болу толам цкъа а бац даиманна хуьлуш. Дуьнен чохь болу толам даиман схьабогӀуш бу, дӀабоьдуш бу. Баккъал болуш болу толам иза эхарт дийнахь берг бу. Баккъал болуш болу толам иза эхарт дийнахь бу. Нагахь санна хьо къахьоьгуш валахь Делан некъа тӀехь, хӀинца ахь къахьегна, ахь цхьа йоккха пачхьалкх кхуллур ю аьлла. Шадерриге дӀа а хӀуттур ду аьлла. Хьо галваьлла ву хьуна. Ахь хьегна долу къа хьо декъал хилархьама хьегна ду хьуна. Ахь къахьегарна цхьаллиг цхьана бусалба стагана пайда ца хила там бу хьуна, я массо а бусалбан пайда хила там бу хьуна. Коьртаниг и дац. Коьртаниг хьо Делан некъа тӀехь хилла хила ма везара. ХӀунда аьлча хьо Далла Ӏибадат деш хилла. Дала хьоьга и Ӏибадат де боху, ахь Ӏибадат дина. Хьо вели, амма цу Ӏибадатах нахана пайда хилийтар, ца хилийтар, и Дала хьуна тӀедиллина дац. Иза Дала шена тӀе лаьцна ду. Уггар боккха пайда, иза эхарт дийнахь хуьлуш бу хьуна. Уггар боккха пайда эхарт дийнахь хуьлуш бу хьуна. «Асхьабул джаннати хӀумул фаизун», боху Дала. Ялсамане баханарш, уьш бу толам баьккхинарш. Ялсамане баханарш, уьш бу толам баьккхинарш. Уггар боккха толам ялсамане яккхар берг бу эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча и толам цкъа а дӀабер болуш бац. И толам шор а хилар, боккха хилар бен цкъа а оьшур болуш бац. Цигахь кхин цкъа а керставелар волуш вац. Уьш ша берриге тӀаьххьалерниг санна, схьа а лахьийна, жоьжахати чу кхиссина богуш бу. Царах цхьаллиг цхьаъ ара а ваьлла, хьуна ялсамане схьа а веана, цара цхьаллиг цхьамма зе дийр дац. Уьш дӀакъевлина бу. «Иннаха Ӏалайхим муъсада фи Ӏамадин мумаддада». И жоьжахати дӀакъевлина ю бомаш тоьхна. Хьаяллур йоцуш. Кхин цхьаллиг цхьа керста вац хьуна зе дан. Кхин цхьаллиг цхьа керста жин дац хьуна зе дан. Уьш ша дерриге а, ша берриге а схьа а лахьийна, жоьжахати чу а боьхкина багош бу. Цундела ахь боккха толам баьккхина. Амма ахь баьккхина болу боккха толам эхарт дийнахь бу, ялсаманехь бу. Дуьнен чохь болу толам иза богӀуш хуьлу, боьдуш хуьлу. Хьоьгара хьа а боккху, ахь дӀа а боккху. Иза цхьа бахло, жимло. 100 шаре боьду, шаре боьду, дийне болу, сахьте болу. Цуьнан цхьа а чот яц. Цуьнан цхьа а маьӀна дац. Коьртаниг ахь Дела цхьаъ веш вуй, хьо толам баьккхина ву. Хьайн Дела цхьаъ валар ахь лардиний, хьо толам баьккхина ву. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. صراط الذين أنعمت عليهم, олу вай. НеӀ ло ахь тхуна, айхьа ниӀмат делла болчу нехан неӀ. АллахӀ Дала ниӀмат делларш муьлш бу? Уьш дуьххьара пайхамарш бу, царна тӀаьхьахӀиттинарш бу. Царна тӀаьхьа а хӀиттина, шаьш царна тӀаьхьахӀиттарнах кхин буху а ца бовлуш, кхин гал ца бовлуш, шаьш дӀакхалхалц, шаьш баллалц, кху дуьнен чуьра дӀабаххалца, цу пайхамарша биъна болу некъан тӀера буху а ца бовлуш белларш бу уьш. Церан некъа тӀе нисде ахь боху. Буьйса берш цу аятехь бахана болу нах бу. ХӀинца болу нах бац. ХӀунда? ХӀинца болуш болу нах тахана уьш нийса некъа тӀехь хиларха, цуьнан маьӀна дац и кхана галвер вацара аьлла. Цундела мел дика стаг хиларх, хьенех санна со нисве ахь, минех санна со нисве ахь, дори санна со дика стаг хилийтахь, хӀара санна со дика муджахӀид хилийтахь, дори санна со дика Ӏелам стаг хилийтахь ца олахь. Хила ма везара Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг. Дала шен тӀедиллинарг чекхдаьккхина волу пайхамар, цуьнан некъахь хилийтахь. Цунна тӀаьхьахӀиттина болу асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, церан некъахь хилийтахь. Иштта айхьа Къуръан чохь буьйцуш болу кхидӀа болу дика нах барий, ахь декъалбина дӀабахана болу, церан некъахь хилийтахь. Масала, сурат Ясин чохь муха вуьйцуш ву? قيل ادخل الجنة. И стаг ву декъала хилла. Дела цхьаъ вина, и Дела цхьаъ вар тӀаьхьа ша вейтина цо. Дала цуьнан дарж хьадуьйцуш ду. قيل ادخل الجنة. Цуьнга элира боху Дала, вала ялсамане гӀо аьлла. И ву и Дала ниӀмат делларг, масала. قيل ادخل الجنة. Ша элира боху Дала и стаге, вала ялсамане гӀо. ХӀунда? АллахӀ цхьаъ вира цо. АллахӀ Дала бахкийтина болу пайхамарш къобалбира цо. Царна тӀаьхьахӀоьттира иза, царна гӀонча хилира иза, церан даӀват дӀадахьира цо. Дела цхьаъ вар ша къобалдар совнаха, Дела цхьаъ вар дӀадийцира цо цу нахе. Цу наха ша вуьйш волушехь саццар сецира. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Мила ву шел хаза къамел долуш, АллахӀе кхойкхуш волчул а, ша аьлла а волуш волу ша бусалба нахах цхьаъ ву. АллахӀе кхойкхуш волчул а хаза къамел долуш мила ву боху Дала? Цхьа а вац бохучу маьӀнехь. И хилла иза цхьаъ. Пайхамаршах ийман диллина, цу тӀера вуха ца волуша, ша вуьйш волушехьа, ша еттийттина, еттийттина вейтина цо. Делан некъа тӀехь дӀакхелхина иза. Дала и цуьнан къобалдина. ХӀунда аьлча, ахь Дела цхьаъ варх тоьуш ма дац иза, ахь цхьаъ вина волу Далла Ӏибадат дан деза. Иза тоьуш дац, ахь деш долу Ӏибадат кхечарна дӀадийца деза. Иза тоьуш дац, ахь хьайна цу тӀехь хуьлуш йолу халонца собар дан деза. Хьо вуьйр ву, хьо лазор ву, хьо чу вуллур ву, хьо махках воккхур ву. Хьуна шело, мацалла, хьагал, цамгар, муьлхха хӀумаш йогӀур ю хьуна. Ша ерриге а хьо шен некъа тӀехь мел доггах ву хьажа. Хьан дог тоха долуьйтур ду. Цундела и стаг чекхваьлла. Дала иза, и санна кхин а хӀунда буьйцуш бу вайна? Царах вай масал хьаэцийта. Эцу аят чохь «أنعمت عليهم», ахь шайна ниӀмат делларш боху, царах цхьаъ и ву. Цуьнах масал хьаэца боху Дала. Цо дина долу къамел цу сурат чохь дуьйцуш ду хьуна. Сурат ГӀафир чохь вуьйцуш хьуна иштта. Цо тӀаьххьара боху хьуна: «وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد». Аша ийман ца дилла? Ас хӀара шу ша долу хьал АллахӀе дӀалуш ду шуна. АллахӀана гуш ду хьуна шен лайша лелош дерг аьлла, Муса-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнан вешин кӀант ийман диллина, кхин гал ца волуш, шен ийман лардеш дӀавахана. Дала иза а вуьйцуш ду чохь. АллахӀ Дала ниӀмат делларг ву иза. Цундела ахьа «أنعمت عليهم» олучу хенахь, ахьа олуш ду: «Ахьа со нисве ахьа, сан Дела, айхьа нийса некъа тӀе нисбина болчу пайхамаршах, цуьнан асхьабашах, иштта кхидӀа айхьа декъалбина болу нахах цхьаъ ве ахьа со», олуш ду ахьа. «غير المغضوب عليهم». Со ма ве ахьа хьо оьгӀазвахана болчарах, я жуьгтехь а, я жаӀар динехь болчарах а, я иштта кхидӀа болу муьлхха хьо оьгӀазвоьдуш хӀуманаш лелор болчу нахах ма ве ахьа со. Уьш а бу Къуръан чохь вайн ма-хаъара буьйцуш. Царах ма ве ахьа со. ТӀаккха бану Исраил уггар дукха буьйцуш бу Къуръан чохь. Церан оьзда боцуш гӀиллакх, церан Далла цара кхайкхийна тӀом, Цаьргахь доцу гӀиллакх, цаьргахь доцу ийман, цаьргахь долу керстанал, ширкал ша дерриге Дала хьадуьйцуш ду. Уьш вон бийцархьама дуьйцуш дац и Дала. Вай царах тера ца хилархьама. ХӀунда аьлча царна тӀе Ӏиттаелла долу хӀуманаш даиман вайна тӀе Ӏитталуш ду. Цу бану Исраилан тӀе Ӏиттаделла долу хӀуманаш, уьш вайна тӀе Ӏитталуш ду, дийнахь а, буса. Амма вай царах тера хуьлу я ца хуьлу? Нагахь санна вай царах тера хилахь, вайна царна санна неӀалт хир ду, АллахӀ вайна царна санна оьгӀазвахар ву. Цундела олуш ду ахь: «غير المغضوب», ма де ахь тхо хьо оьгӀазваханчарах. Аьлча ахь ма хилийта ахь тхо, тхан гӀиллакх, тхан Ӏамал цу бану Исраилах тера, цу жӀар динехь болчу нахах тера. Иштта кхидӀа болу муьлхха керста нах буй, царах тера тхо ма хилийталахь. Доьху оха хьоьга. «ولا الضالين». Я тилбеллачарах ма хилийталахь тхо. Тилбелла нах муьлш бу, дуккха а бу. Динаш дукха ду, хӀара дин, важа дин, хӀокхунна Ӏибадат, доцунна Ӏибадат. Уьш ша дерриге тилделла ду, уьш ша дерриге жоьжахати чохь ду. Ислам дин доцург, Къуръан тӀехь ваьлла воцург. Цундела ахь и доӀа дечу хенахь, ахь ойла еш ю цу хӀуманна. Хьанах хила лаьа, хьанах хила ца лаьа. Юхане хьайн Ӏамалца масал гойтуш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.